Alex? Ey, Youssouf, ki manier? Ey, ki arive, Alex? Lafrans gagn Koup di Mond, to vire mam? Ey, mie ki sa. Lafrans fer mwa trouv pli bien aster. Ki ete? To trouv move? Made in France, papa. Kokoriko! Ey, me sa, to'nn bien plime sa. To konn mwa, lerwa bon plan, sa linet la inn kout mwa zis 2000 roupi. To pe badine. Mon tir kado kot Eye to Eye Optical e mo ver doub fwaye pou 2000 roupi selman. Hein, ki pli bon ki sa? Wi, zot dir twa made in France, me ki kone kot sa sorti? La dan kwin lari? Ey, oh non, non. Mo ena mo garanti, mo ver made in France. Hein, mo ena mo kart otantisite tou, hein. Alor, kone pa kone? Ah bon? Be mo pe al kot Eye to Eye Optical toutswit. Ey, pli fasil. Telefonn lor 89 56, to pran randevou. Monture cadeau de retour chez Eye to Eye Optical. Eye to Eye Optical. Pour vos verres, exigez la qualité française. Novacel, vos verres double foyer made in France à partir de 2000 roupies seulement. Pour des achats de 4500 roupies à monter, bénéficiez des facilités de paiement à travers Sim Finance et Rogers Capital. Eye to Eye Optical à Port-Louis et Curepipe, appelez-nous sur le 89 56 89 56. Offre soumise à condition. Eye to Eye Optical. See the difference. Ey, ki nimero to'nn dir? Ey, 89 56, sa osi to pa kone? To res dan Moris mem twa ta?